Kita jalan saja, kawan, dengan modal 13 ringgit. Macam, berani kah saya? Berani kan? 13 ringgit saja, kawan. Betul, kawan, ah? Tidak bohong, kawan, ah. Dengan modal 13 ringgit. Sen mati. Ini sen mati, kawan, ah. Banyak-banyak orang kamu pernah jumpa sen mati, saya yang paling sen mati di alam semesta. Thank you, kawan. Aku cinta kau, miau miau. Ini adalah Bukit Broga. Jadi kawan yang baru masuk, malam ini kita buat eksplorasi di Bukit Broga bersendirian. Salah satu tempat yang sering kali dikaitkan tentang cerita-cerita orang hilang. Tempat orang cari kesihatan ni, kawan. Tempat orang hiking. Hah? Ada orang hilang yang selalu hilang di kawasan ini. Satu. Yang kedua, sering kali berlaku penampakan-penampakan yang getek, kawan, ah. Apa hal dia begitu? Hah? Itu cerita dia lah, kawan, ah. Awas kau, Kasim. Ya, awas kau, Kasim. Haro begete, haro begete, kawan. Jadi 408 kawan-kawan, kamu bantu saya untuk tap-tap screen. Kita berada di Bukit Broga, Semenyih, Selangor, kawan, ah. Kita di Semenyih. Jadi malam ni bermulalah perjalanan kita mengelilingi tanah Semenanjung. Jadi malam ini saya tidur di dalam kereta. Santai, kawan. Saya sudah biasa hidup susah. Kan? Santai ya, saya tidur di kereta sepanjang perjalanan inilah, kawan, ah. Saya mungkin tidak akan tinggal sewa-sewa anu. Ada anjir lah, kawan, anjir. Tidak akan sewa-sewa bilik hotel pasal mahal, kawan, ah. Pahal. Jadi kita tidur di kereta pun mantap sudah itu, kawan. Ada menyala tu, nah. Nampak, kawan? Ada yang sedang menyala di depan. Ada mata lah, kawan. Nampak, kawan? Kamu nampak kah, kawan? Seram, kawan. Tempat hiking. Ya, tempat hiking, kawan. Betul, tempat hiking. Bukit Broga adalah tempat hiking, kawan, ah. Tempat orang mencari kesihatan sebenarnya. Tapi tempat ini sering kali dikaitkan dengan cerita-cerita kehilangan orang. Kenapa ada mata dua biji sana, kawan, ah? Tengok-tengok. Orang, tonton saya. Orang hilang sama sering kali berlaku penampakan-penampakan macam pocong dan pontianak di kawasan sini. Itu cerita lah, kawan, ah. Jadi, saya ini sekadar jalan-jalan pi rasa pengalaman, tapi menurut saya ada aura, kawan, ah. Untuk awal-awal begini, hah? Uncle, kau tidak takut hilang? Hei, kawan, saya mati sekalipun di dunia tiada orang yang mau menangis, kawan. Keluarga saya pun tidak mau peduli sama saya. Apalagi untuk orang lain. Jadi, kalau sekadar mau hilang-hilang, biarlah, mati-matilah. Kalau saya ni, kan? Ini mungkin tempat orang santai-santai lah, kawan, ah. Pahal. Berapa rate? Satu lah. Satu lah, kawan, ah. Janganlah bawa anu. Janganlah bawa dua. Satu aja. Inilah, ini Bukit Broga, kawan, ah. Separuh adalah anu, tu nah. Macam ada reflektor botol, botol pula itu yang marak-marak tadi. Ini, kawan, ah. Inilah, kawan, keadaan dia di Bukit Broga. Ini macam tempat orang stay-stay lah, kawan. Di depan ini kamu nampak satu pondok, macam tempat orang santai-santai. Kenapa macam ada pecahan sini ni? Macam ada pecahan kaca lah, kawan. Hah? Ada orang pi mencuri kereta kah sini? Kalau kasih parking kereta begitu, ada orang mencuri kah? Janganlah. Ini macam ada pecahan kaca, kawan, ah. Apa hal dia? Apa hal dia, kawan? Kan? Macam ada kaca. Ni kaca ni, kawan. Nampak kah? Kamu nampak kah, kawan? Uncle pigi tempat jengka. Apa itu? Apa itu jengka? Lama sudah si Uncle live? Tidak, kawan. Baru saja. Baru 1 minit. Eh, suka kau. 15 minit. Sio, kawan, ah. Saya terlambat sikit tadi pasal saya tersalah jalan. Dia bawa lagi sampai restoran sana. Jadi tempat-tempat begini disediakan. Eh, tonton kau. Janet, terima kasih. Noah, terima kasih, kawan, ah. Salam, girl boy. Aku cinta kau. Jadi tempat-tempat begini disediakan untuk pembuangan sampah. Kan? Jadi kalau kamu datang sini, bawa-bawa kuih, inilah tong sampah dia, kawan, ah. Begini, banyak botol sini, kawan, ah. Macam kalau saya anu ni, pungut-pungut ni, saya boleh jual ni, kawan, ah. Oh, ni malam kan saya tidur sini, jadi saya akan kutip dia punya botol, kawan, ah. Ni banyak minuman. Banyak-banyak minuman, kawan, ah. Jadi saya kutip botol, nanti saya jual. Jadi saya ada duit, kawan, ah. Saya ada duit untuk anu, untuk sambung perjalanan, kan. Begini. Ni nah mungkin jalan dia lah di bawah ni nah. Ni nah bawa jalan dia, dia akan berjumpa di bahagian atas Bukit Broga. Ha, jagalah kamu orang gigit. Hadir, terima kasih Kak Flo. Gitu ya, ba TikTok saya tidak pandai kasih noti. Ih, kau tidak kasih aktif tu lonceng? Malas aku. Kalau kamu macam tidak ada notification, kamu masuk di dalam grup Telegram, kawan. Nah, ya di sini ada macam taman permainan dia, kawan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wahai bangsa jin, wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu, bukan untuk membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya, sifatkan diri kamu di depan saya, zahirkan diri kamu di depan saya seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan sebarang pergerakan, bunyi, penampakan, atau gerakan apa juga benda yang ada di kawasan ini. Hei, tonton saya. Wujud. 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 Hadir. Ini macam mana, kawan, ah? Ini macam pondok tempat orang berjual lah. Ini saya tidak tahu jalan dia, kawan, ah. Saya baru sampai di sini jam 11.08 minit. Saya baru sampai di sini daripada Selangor lah. Selangor juga masih kayak ni. Daripada Kelang. Terus saya start kamera, terus saya jalan begini masuk di hutan dia. Kan saya tidak tahu jalan dia pergi mana ini. Biarlah aku hilang. Ha, aku tidak cinta kamu. Ini mungkin tempat orang berjual lah. Kita boleh nampak macam ada tempat sangkut-sangkutan bah. Kan? Lama nda singgah. Ih, gete bah Saifuddin. Malas aku. Ni ada yang tempat dorang kasih sangkut-sangkut. Mungkin ini tempat orang berjual, kawan, ah. Dia jual tumpung sini. Apa hal dorang, kawan, ah? Suka jual tumpung. Dan itu ada taman permainan dia di sini, kan. Dan dikabarkan cerita dia di sini, pernah ada taman permainan ini, pernah ada sesuatu yang menggerakkan sendiri. Macam ada budak-budak yang bermain di kawasan sini, kawan, ah. Kejap, kawan, ah. Saya korek-korek torchlight saya dulu. Gete bah kamu? Gete gia line saya. Eh, tidak. Kamu lagging kah, kawan? Kamu lagging kah? Bro Gahil semuanya. Ya. Nah, nah. Malas aku dia lah, aku cinta kau. Kamu lagging kah, kawan? Ada tumpung. Ih, tidak tumpung aku. Lagging? Eh, kenapa ini ya? Tidak mau jawab lagging kah tidak, gete bah kamu? Oh, tidak. Tidak, mantap. Hah? Okey saja, okey. Jadi di kawasan taman permainan dia ni, kawan, ada cerita tentang budak-budak dari alam gaib yang suka untuk bermain di kawasan sini. Dia sering kali tonton saya. Dia sering kali datang dan bermain dan menggerakkan barang-barang yang ada di sini, kawan, ah. Ini apa bah tu? Nah, itu banci saya menyala-nyala. Dia sering kali menggerakkan permainan-permainan yang ada di kawasan sini lah, kawan. Dengan cara apa pun saya tidak tahu, dengan macam mana cara dia bermain pun saya tidak tahu, kawan. Tapi itulah, begitulah dia punya cerita tu yang dorang kasih cerita sama saya lah, ha. Jadi ini adalah tempat melatih kesihatan diri, kawan. Melatih kesihatan diri. Tapi tidak ayunan, kawan, ha. Ayunan tiada. Ini tempat orang bergantung-gantung. Kan? Hati-hati, jangan. Jangan hati-hati, kawan. Banyak bunyi, kawan. Angin pun kuat, kawan. Angin kuat, banyak bunyi. Skywalker. Yang ini pusing-pusing kasi hilang kurus parut si Lala, kawan, ah. Jadi si Lala harus bermain ini supaya dia tidak pakai size L. Apa hal kau, Lala? Kita sambung, kawan. Eh, tonton saya. Inilah dia punya pergerakan. Ih, ada anjing lah. Anjing, kawan, ah. Itu anjing, kawan, ah. Lapar sia, jangan. Jangan lapar, kawan. Jadi 432 mata memandang. Terima kasih, kawan, ah. Kita berada di Bukit Broga, Semenyih, Selangor. Salah satu lokasi tempat cari kesihatan yang sering kali dikaitkan dengan kehadiran-kehadiran makhluk halus di kawasan sini, kan. Itu terpulang kepada rezeki, kawan, ah, untuk penampakan dan gangguan. Eh, tonton saya. Untuk penampakan dan gangguan terpulang daripada rezeki masing-masing. Eh, tonton saya. Untuk penampakan dan gangguan terpulang daripada rezeki masing-masing, kawan, ah. Tidak semestinya hari ini saya datang di sini, saya ada pengalaman begini, besok orang lain datang di sini, dia miliki pengalaman yang sama. Tidak gitu, kawan. Tidak begitu. Apa hal? Kenapa banyak ni besi, kawan, ah? Banyak besi lah. Apa itu? Apa itu yang sebelah sini? Yang macam bunyi-bunyi hutan ni? Hah? Ada orang Keningau. Saya orang Keningau, kawan, ah. Saya Max, saya orang Keningau ni, Max, ah. Awas kau. Ini ada tempat duduk-duduk lah. Wahai bangsa jin, wahai makhluk gaib yang ada di sini. Kedatangan saya bersendirian, meninggalkan tidur saya, meninggalkan teman-teman saya, semata-mata ingin melihat kehadiran kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya sekali saja. Lakukan pergerakan ataupun lakukan bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. Lain kawan ah. Wujud. Lain kawan ah. Dia punya anu macam, tonton saya. Lain kawan ah. Wujud. Tonton. Nah kan. Lain kawan ah. Cuma orang berjalan, orang berlari kayu. Yang pakai kasut boot. Kamu tahu kah kasut boot? Ih, tonton saya. Ih, kenapa ini ya? Macam ada orang berjalan-jalan pakai kasut boot, kawan ah. Macam lah. Anggap sajalah. Anggap saja tiada dulu, kawan ah. Selagi kita tidak nampak satu sosok yang berdiri, jangan percaya, kawan. Jangan percaya ini benda bukan senang mau nampak. Kan? Mungkin perasaan saja, kan, satu orang berada di tempat yang begini. Tempat yang baru saya singgah hari ini, kawan ah. Sebelum ini saya tidak pernah datang di sini. Jadi saya daripada Klang datang sampai sini jam 11. Dia lah, pinggu aku cinta kamu dua. Saya dari Klang sampai di sini terus buat eksplorasi. Ini totally eksplorasi, kawan ah. Rico, bercintalah kita, Rico. Ini bukan cari hantu lah, tapi kalau nampak tu, syukurlah, rezeki lah, kawan ah. Kalau nampak hantu tu macam rezeki, kawan ah. Pahal. Pahal rezeki nampak hantu. Mari naik ke di atas. Kita cuba untuk jalan naik di atas bukit dia. Kan? Ih, saya seram lah tadi, kawan. Masa saya berdiri di sini, bawah ada bunyi bernapas di sebelah saya, kurang ajar. Macam itu kerbau yang bernapas, kawan ah. Apa hal dia, kawan? Nah, keadaan di Bukit Broga bersendirian. Aura tidak juga terlampau kuat, kawan. Ada aura lah. Ada aura, tidak terlampau kuat. Cuma itulah, bunyi kiri kanan, bunyi alam mungkin kah ini, yang buat terkejut-terkejut. Aura memang ada, kawan ah, tapi mungkin saya terbiasa bah di hutan, kawan. Saya lahir kan memang yang orang hutan sudah sedia. Ada bulu lagi tu. Tapi yang 13 tahun sudah baru tumbuh bulu orang hutan saya. Ih, getek kau. Kan? Malas aku. Sambung lagi jalan lah. Tengok-tengok, kawan ah. Kamu tengok-tengok kalau ada benda-benda yang pelik. Mungkin ada rezeki kita nampak. Kadang-kadang saya ni, kawan, bilau bah mata saya ni. Pandai terjuling sikit. Kalau mau tengok benda-benda begini ada susah sikit. Hah, apa hal? Saya tahu Juju sama Lala tidak mau baju. Dorang mau si Onong. Ih, Nana, lama saya tidak nampak kau, Nana. Kenapa kau getek, kawan ah? Benci aku. Gimana jalan dia, kawan? Kita sudah masuk di dalam kawasan hutan dia. Mungkin kiri kanan dia akan dipenuhi dengan pokok-pokok kelapa sawit lah, kawan ah. Kelapa sawit. Dan juga ancaman kita terbesar mungkin daripada kalangan haiwan berbisa untuk kita tengok di Bukit Broga ini. Angin kuat lah, kawan, macam mau hujan ja. Apa hal? Di mana ni, Uncle Frederick, dia anu? Bukit Broga. Bukit Broga, explore bersendirian, kawan. Kalau ada orang kamu nampak di belakang saya, kawan, itu bukan kawan saya, ah. Tiada kawan saya ni. Satu orang saya. Jadi kalau kita jumpa orang, itu bukan kawan saya, kawan ah. Getek, Rico, aku cinta kau, Len. Terima kasih, Pinggu. Harap jumpa bakas, kan? Harap kita jumpa bakas. Kamu tahu, saya punya kakak terkawin sama orang Molisau Tanggilan. Nama dia James Robert. Nama laki kakak saya. Kan? Dia terkawin sama orang Tanggilan. Siapa orang Tanggilan sini, tekan 1, kawan. Ada satu cerita mengenai jin di dalam hutan yang berapi. Dari tonton kau. Dia lah. Aku cinta kau. Tiba-tiba lagi ni satu mau tekan Tanggilan. Yang Tanggilan, kawan ah. Saya punya kakak adalah, saya punya kakak ada, siapa nama kakak saya, kawan ah? Saya lupa lah. Kenapa lah kakak saya ni? Ha, susah betul mau ingat nama dia. Nama kakak saya adalah Jailah Sungkoling. Dia terkawin sama orang Molisau. Tonton kau. Meli, Rico, aku cinta kamu dua. Dia terkawin orang kampung Molisau Tanggilan. Nama dia James Robert. Kan? Itu yang anu lah. Itu yang si getek tu. Yang lelaki dia James Robert lah. Kan? Si James gitu. Jadi anak-anak dia anu, satu bida. Tidak bah, tidak bah. ada anak-anak dorang lah. Jadi ada satu cerita tentang jin yang ada di hutan. Dulu dorang pernah masuk hutan lah. Saya tidak tahu hutan di mana, kawan, ha. Dorang jumpa, eh, bukan. Mau ginum, kawan. Dorang mau ginum, kawan, ha. Dorang pi minum-minum, tapi ini tempat macam baru lah. Ini tempat yang dorang minum ni, tempat baru. Eh, tonton saya. Seram aku. Ini tempat dorang minum ni macam sulap-sulap orang baru mau buat bah. Jadi dorang pigi rasmi lah konon. Jadi taulah kalau habis minuman, kalau orang-orang kita-kita ni yang pandai minum ni, pandai mau pigi tambah kan, dorang pandai mau pigi tambah minuman. Jalanlah ini mabuk-mabuk ni satu orang pigi tambah minuman. Jadi ini rumah di bawah bukit. Jalan mau pigi beli minuman, mau naik dulu bukit, baru pigi kampung sebelah, baru pigi beli minuman. Jadi masa dia turun daripada atas bukit kan, jalan begitu dari atas bukit beginilah, kawan. Tapi berbelakang lah, dia berbelakang kan mau turun bukit. Nda kanlah dia turun bukit main reverse begitu. Ada satu bola api yang besar. Bulat, kawan, bulat, besar. Mengejar di belakang dia. Itu yang ada nampak oleh semua orang yang duduk di sana pondok tu. Besar, kawan, dia punya bola. Kalau dia kena langgar, mungkin dia tertiarap lah. Tapi syukurnya sempat dorang pigi kasi tolak itu orang pigi tepi, kawan, ah. Ada satu orang yang berlari pigi tolak itu, anu, yang pigi beli minuman. Pigi tepi. Tidak tahu itu apa, kawan, ah. Pilot darat, terima kasih. Tidak tahu itu apa, kawan, ah, yang jin yang jenis api besar tu. Saya tidak tahu apa, kawan, ah. Tidak pernah dengar. Bebola. Apa itu bebola api? Tidak tahu. Ayati, terima kasih datang. Lampu jalan kah yang angkol? Macam tu nah. Reflektor. Itu reflektor, kawan, ah. Reflektor tu. Bugang. Kalau bugang bukan terbang kah, kawan? Banyak orang cakap juga itu adalah bugang, kawan, ah. Sini meremang bulu rumah saya ni, kawan, ah. Sebelah sini. Nda tahu ada apa. Ada hantu kah sini? Dia punya bentuk itu, anu, dia bilang, bebola api bulat dan besar. Lebih besar daripada orang yang pigi beli minuman itu. Padahal itu orang mungkin dalam berusia dalam 30-an begitulah, kawan, ah. Jadi, itu bola yang mengejar dari belakang dia, berapi-api, kawan, ah. Berapi-api di belakang dia. Lebih besar daripada badan dia. Bugang kah itu? Lato-lato. Eh, jangan. Ya, berdekatan kau ada mau lalu. Ih, jangan kau getek sana. Makin ditegur, makin besar. Tu buakar bukan, itu hantu air. Ini yang tadi kamu tanya tu, kawan, ah, reflektor. Ini. Wahai bangsa jin. Wih. Wahai bangsa iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu, bukan dengan tujuan untuk membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya, sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan sebarang pergerakan, bunyi, penampakan, atau bunyikan sesuatu yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Eh, kenapa ini? Macam lain, kawan, dia punya perasaan. Eh, tonton saya. Eh, macam ada yang ikut-ikut saya di belakang, banci saya. Perasaan sajalah, kawan, ah, perasaan saja. Kalau mau nampakkan, ada susah sikit lah, kawan, ah. Susah sikit. Tapi kalau perasaan saya saja, mungkin lah Dragon Ball mau turun. Jangan. Kuat angin, kuat angin, mai. Kuat angin. Tanda-tanda macam mau hujan, mai. Wahai pontianak, wahai pocong, wahai lembaga hitam, apa pun yang kamu ada di sini, kedatangan saya bukan untuk menyakiti kamu. Bukan untuk berteman dengan kamu juga, bukan untuk membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Kalau ini adalah tempat kamu, kalau kamu adalah jin yang tinggal di kawasan ini, saya minta perwujudan kamu malam ini untuk hadir di depan saya, nampak senampak-nampaknya dan dengar sejelas-jelasnya. Lakukan sebarang pergerakan, bunyi, penampakan, atau gerakan apa juga benda yang ada di kawasan ini. Wujud. 3GP gini. Wujud. Eh, tonton saya, ih. Eh, takajut saya tengok screen, kawan, itu nah. Ih, takajut saya, apa itu? Apa itu, kawan? Ih, apa itu? Apa itu? Bayang nggak tu? Bayangan nggak? Bayangan? Takajut saya, kawan, eh. Ih. Getek macam bayangan lah saya rasa. Takajut saya tengok screen telefon, berdiri macam perempuan sana bah. Takajut saya, getek oh kalau begitu. Hadir. Eh, tonton saya. Hadir. Siapa itu, ah? Apa itu, ah? Siapa itu, Mai? Kau getek kah, Mai? Eh? Hah? Apa yang bunyi berjalan sini, bah? Eh, tonton saya. Ih, kenapa ini, kawan, ah? Lain. Ih, lain perasaan saya sini, kawan. Betul-betul lain. Mau sesak nafas, kawan, ah. Mau sesak saya punya nafas di sini. Huh, benci aku. Apa yang di atas tadi tu, kawan, ah? Hadir. Mana sudah itu? Yang macam perempuan anu tu berdiri, tapi bukan, kawan. Saya rasa bayangan lah itu. Saya rasa bayangan lah. Bayangan daripada daun-daun, kawan, ah. Jadi membentuk penampakan seakan-akan pontianak. Ih, cuba bah. Cuba bah satu kali saja. Kamu bagi kami peluang, wahai bangsa jin yang di sini. Kamu bagi kami peluang satu kali saja untuk hari ini, kasih tengok kami pergerakan kamu yang jelas di depan kami. Wih, lain, kawan, ah, pukulan dia sini. Macam gila, kawan. Eh, macam gila, macam geli, kawan, ah. Kenapa ini, ya? Macam seram, oh. Macam mau hujan lagi tu. Payung pun saya nda terbawa, kawan. Ada kaki orang. Ih, jangan. Tiada pelanduk, tiada, kawan. Hadir. Hadir. Angin kuat, kawan, ah. Kalau ada pokok yang bergoyang, itu memang angin kuat sini ni. Memang angin kuat. Kamu pakai earphone, kawan? Ih, pakai earphone, kawan. Seram juga ni. Kenapa ni seram ni Broga ni, kawan? Hadir? Ah, dah, dah. Kamu pakai earphone, kawan? Saya tidak tahu kalau bunyi rumah-rumah terdekat ini ada orang menyanyi, kawan, ah. Itu saya tidak tahu. Mungkin juga, kawan, ah. Rumah-rumah terdekat di sini ada orang sedang menyanyi sekarang. Ada macam perempuan menyanyi-nyanyi, kawan, ah. Kurang ajar. Apa hal dorang? Mai kasih lampu putih. Ih. Hadir? Wahai jin, wahai iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu, bukan untuk membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya. Sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan ataupun lakukan bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Sini saja seram, kawan, ah, ha? Sini yang seram. Sebelah sini. Yang tadi tu. Sini tidak. Tempat saya berdiri sekarang tidak, kawan, ah. Tidak mau meremang. Sana yang meremang bulu roma saya, kawan. Getek dia. Eh, macam ada rumah orang je di depan. Kah reflektor juga itu? Dia lah, Ahim, terima kasih, kawan. Ada lampu, bukan reflektor tu. Itu reflektor tu nah. Kalau ndak tersuluh, tidak marak. Sajuk? Tidak sejuk, kawan. Berpeluh-peluh bah saya ni. Naik bukit pakan lagi. Besok lagi teruk ni, kawan, ah. Besok antara dua lah. Kalau kita tidak pigi banglo 100 tahun, belum ada lagi tim paranormal yang masuk sana tidak bergegar, kawan. Belum. Semua orang cerita sama saya itu tempat seram. Banglo 100 tahun. Kalau besok bukan kita pigi di sana, kita akan pigi hospital bedah mayat Seremban. Itu mungkin tidak tahulah di hospital bedah mayat tu. Saya tidak tahulah. Tapi kalau di banglo 100 tahun, Belum lagi ada tim paranormal yang masuk, tidak pulang dengan bergegar. Tim, kawan, bukan satu orang. Si tim paranormal, si tim explorer pernah pigi satu orang. Pucat, kawan. Keluar dari itu rumah saja, masuk di kereta, pucat muka dia. Tim explorer. Dia pernah datang satu orang, kawan. Getek dia. Dam. Bercintalah kita, Dam. Kaki siapa? Nda, tidak nampak getek. Saya tidak nampak, tapi di sini ada, kawan. Ada aura. Tu meremang sikit lah. Nampak tu yang berbiji-biji, bukan kurap itu, kawan. Kalau kamu tengok tangan saya berbiji-biji begini, ini bukan kurap. Getek kamu ini. Hadir. Wahai jin. Wahai iblis yang ada di sini. Kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu. Bukan untuk membawa kamu balik. Tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya. Sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan ataupun bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Baru masuk. Di anu, kawan, kita di Broga, kawan. Banglo 100 esok lah, angkol. Ya, mungkin besok banglo 100 tahun. Besok mungkin. Kita jangan teriak-teriak, kawan, nanti antu dia marah. Hah? Bukan dia anu, kawan. Bukan dia mau keluar, dia marah. Dia lari. Mengajar ni orang tua teriak-teriak, dia bilang. Apa hal dia? Kita sambung lagi perjalanan kita. Terang kan, kawan, torchlight saya? Kawan-kawan, 500 orang, bantu-bantu untuk tap-tap screen, kawan. Sambil-sambil bantu-bantu kasih share-share di mana-mana kamu punya kawan-kawan. Ini adalah eksplorasi, kawan. Cerita sebenar mengenai satu-satu tempat. Pengalaman sebenar lah, pengalaman sebenar. Saya datang bersendirian pukul 11.08 minit tadi, terus jalan masuk di dalam hutan dia yang saya tidak pernah naik ini hutan, kawan. Saya tidak pernah datang ini di Broga ini. Hadir, si Hadir nama dia, kawan. Kita tukar-tukar nama antu dia. Kadang-kadang dia boring, kawan, dia tukar lagi nama dia, si Wujud. Apa hal ni antu dia? Angkol, kalau kau jumpa antu, apa buat? Kita tengoklah. Kita tengok saja. Banyak kali sudah saya jumpa, kawan. Tapi tidak pernah lari. Malas ya. Kenapa saya tidak pernah lari, kawan? Pernah juga saya jumpa lah, kawan. Tidak pernah lari lah. Kita tengok saja, kawan. Kita tengok. Kenapa mau jumpa antu? Lepas tu kau bawa-bawa kamera, jumpa antu, tiba-tiba berguling lari. Kita tengok-tengok sajalah. Mana tahu rezeki ni malam kita mau jumpa kan. Si Jenglot. Ih, jangan. Oh, yang free, iya. Angkol kasih pegang balabak. Eh, jangan, aku takut. Mari kita tengok lagi sana depan, kawan. Beginilah keadaannya. Dia punya, anu, keadaan dia punya bukit. Apa itu, kawan? Apa itu? Daun? Daun kah? Tidak balan-balan. Tidak tahu, kawan. Tidak tahu. Saya bukan cari antu ni, kawan. Saya tengok-tengok kawasan yang seram, pigi merasakan pengalaman sendiri saja. Bukan saya cari antu ni. Tapi kalau nampak, kira macam okey lah, syukurlah. Kan? Daun. Ya, macam daun, kawan. Yang tu nama lambai-lambai. Oh, daun, kawan. Eh, tonton saya. Ih, getek punya anu, burung. Daun. Macam daun lah, kan? Cari jodoh. Getek, oh. Nong ada sejarah. Itu dulu. Dulu ada, kawan, ah. Dulu ada. Itu lari lah betul-betul. Oh, di depan ni ada pondok, kawan, ah. Macam pondok rumah orang. Macam ada pondok, kawan, ah. Mungkin tempat orang simpan barang-barang dia lah. Tapi ini pintu dia terbuka. Yang seakan-akan hadir. yang seakan-akan ada orang tinggal di dalam, kawan. Macam ada orang. Kalau tidak orang, pasti bertutup. Eh, tonton saya. Mai, ada seruanmu yang sebut nama hantu tu bah, siok. Eh, mana? Ini macam tandas. Eh, kau ini janganlah bah begitu. Punya getek kau sana kena kasih gantung karung. Kau tahu kah saya tua? Kalau saya tumbang sini, getek kamu. Kin terkejut kawan ah. Dorang kasih anu kain sini. Ih. Pahal. Ni, tempat orang stay-stay kawan ah. Macam tempat orang stay-stay. Tu, nah, banyak air di dalam. Mari kita masuk, kawan. Jangan saja ada orang marah lah, kawan ah. Lagipun kamu tengok, kamu jadi saksi sendiri. Saya tidak kacau orang punya barang ni, kawan. Kalau macam ada begini-begini, saya pergi tengok-tengok saja ni. Hei, jangan ada ular lah, ha? Saya malas kena patuk ular. Ada botol air yang banyak di sini, kawan. Hei. Oi, dal, dal deling getek. Pahal kau. Angkol, bah tidak spotting. Cakap gia hantu tu tadi. Itu nanti, kawan. Kan? Syami, terima kasih sudah datang, kawan. Ini macam tempat orang stay-stay dulu lah. Mungkin kedai runcit lah, kawan, ah. Masih ada straw lah. Ini straw, kawan, ah. Ni banyak air. Tapi air dia macam bukan air lagi saya rasa, kawan, ah. Kenapa dia punya tutup macam begini? Tikus makan. Pahal. Kan? Beginilah keadaan kawasan dia, kawan. Ada DB-DB lagi, kawan. Ada karen kah ini? Oh, tiada sudah. Tu nah, kena potong sudah. Ni, sendiri tanya. Eh, bukan. Ada karen kah ini, kawan? Mana fuse lampu dia? Macam anu lah, kawan, ah. Macam tiada anu lah, kawan, ah. Macam tiada karen lah, kawan, ah. Kalau ada karen, saya tidur sini ni malam ni. Saya boleh cas telefon. Di mana? Di Bukit Broga, kawan. Mister Khatam. Boleh menghutang tumpung. Iya. JB, aku cinta kau, JB. Jalan, kawan. Oh. Getek punya karung. Eh, tonton saya. Kajut saya ni tadi, saya ingat hantu, kawan, ah. Ni nah. Angkol saya rindu. Saya pun rindu, JB, aku cinta kau. Alzi, terima kasih, kawan. Ada jual mantaku? Tiada. Ada benda putih ini, Con, getek bah kau, Con. Karung bah ini. Macam banner, ha, kawan, undilah, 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 dia bilang tu. Inilah ni. Mari, kita sambung jalan lah, kawan, ha. Kita sambung jalan. Saya merokok, kawan, ha. Saya merokok ni. Oh, ini pun macam baru kena tanam, kawan. Ini nah tayar-tayar dia. Macam baru saya kena tanam. Saya nda sasat kah ini nanti? Baby, Megan, aku cinta kamu. Bikin takajut tu karung. Iya. Macam mana saja, kawan, ah? Macam getek ya tengok. Jom. Saya merokok, kawan, ah. Kalau ada asap, saya merokok tu. Bukan ada jin limpas. Nah, ini barulah Bukit Broga. Kenapa ini ada jalan-jalan di belakang saya? Cuma ada bunyi jalan-jalan di belakang saya, kawan, ah. Kerusi dorang. Jadi, kawan, kita buat eksplorasi hari ini di Bukit Broga, kawan. Kenapa ini, ya? Macam ada berjalan-jalan, jaga kau. Saya buang dah rokok, kawan, ya. Ada lada lagi ni. Macam ada bunyi berjalan-jalan di belakang saya, kawan. Apa ini, ya? Mungkin daun yang bergesel lah, kawan, ya. Daun yang bergesel-gesel mungkin lah. Kita positif-positif saja bah. Tapi lah mau anu, nobus-nobus. Hadir. Wahai bangsa jin, wahai makhluk gaib yang ada di sini, kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu, Bukan dengan tujuan untuk membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya. Sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan, bunyi, penampakan, atau gerakan apa juga benda yang ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Matcha Latte, terima kasih sudah hadir, kawan. Tak tahu lah, mungkin daun-daun yang bergesel-gesel, kawan, ah. Mungkin itu antara daun-daun yang bergesel-gesel. Jadi kita sambung, tonton kau. Sekali dia muncul, kita tengok sajalah. Kita tengok saja. Kalau ada betul-betul muncul kan, kita tengok saja. Nah, ini tempat duduk santai-santai, kawan, ah. Tempat santai-santai. Nampak ni, kursi-kursi. Bawa kawan lah, angkol. Takut ada orang jahat. Eh, jangan. Daun yang begitu. Jadi kita cuba untuk naik, kawan, ah. Di atas ini adalah Bukit Broga. Nanti kamu cakap, "Ih, penipu kau. Bukan di Bukit Broga tu. Di sana di ulu anu, Ulu Sumbiling." Eh, getek kamu, kawan, ah. Boleh tutorial makan lada? Jangan, aku takut. Bukit Broga. Ini, saya tidak pandai baca, kawan. Selamat datang ke Bukit Broga. Jadi ini adalah Bukit Broga, kawan. Salah satu tempat untuk orang hiking mencari kesihatan. Tempat ini seringkali dikaitkan dengan cerita-cerita yang orang pernah hilang, orang pernah sesat di kawasan sini, tidak jumpa jalan pulang, kan? Jadi saya datang tadi di sini pada pukul 11.08 minit, kawan. Di bawah bukit saya parking kereta. Pahal dorang. Saya parking di bawah bukit, jadi saya naik satu orang lah pergi anu, pergi tengok ini bukit. Jalan-jalan saja, kawan, ah, jalan-jalan. Jangan kamu expect saya cari hantu. Jangan. Kalau ada rezeki kita jumpa juga itu. Kalau tiada, jangan dipaksa-paksa, kawan, ah. Pahal ni ada saudara saya di sini. Pembukaan. Eh, tonton saya. Eh! Apa itu, kawan? Ih. Oh, meremang bulu roma saya. Apa ini, kawan? Ih. Nda jadilah. Baliklah kita, kawan. Apa ini, kawan, ah? Ih, macam ada putih-putih pergi dekat saya, kawan. Dari sini berjalan macam putih-putih pergi dekat saya. Eh, tonton kau. Ih, Allahu Akbar. Getek kau. Ih, terima kasih, kawan. Ih. Apa, kawan, ah? Macam ada yang warna putih, kawan, ah. Kalau cakap biasan cahaya bukan? Eh, tidak tahu kayak, tidak tahu, kawan, ah. Tapi saya tengok dia macam bukanlah, kawan. Macam berjalan pergi dekat saya, embun lah, mungkin embun lah, kawan. Kita positif saja, getek bah. Terima kasih, terima kasih, Naruha Code. Terima kasih, kawan. Inilah perjalanannya masuk pergi Bukit Broga. Mari kita tengok ini, kawan. Kan? Pembukaan semula Taman Eko Rimba dan aktiviti pendakian di bawah pengurusan Jabatan Perhutanan Negeri Selangor. Pinggu, terima kasih. Bermula 1 Februari 2023, kawan, ah. Jadi ini sudah anu, sudah kena buka tempat dan saya cek tadi dia dibuka 24 jam. Siapa-siapa saja mau berjalan di sini tidak ada larangan, kawan, ah. Pasang bola, eh, jangan. Tidak bawa bola, kawan. Bola di kereta. Itu pernah yang saya lupa, kawan, ah. Saya lupa. Saya lupa, kawan, ah. Itu kereta. Eh, itu kereta. Itu bola, kawan. Jadi ini adalah Bukit Broga. Mukim Semenyih, daerah Hulu Langat, Selangor. Jadi saya datang bersendirian. Ini bukan cari hantu, CEO. Terima kasih. Ini adalah eksplorasi saja. Kan? Jadi jauh lah, ha, kawan. Kita boleh nampak ada sungai, ada pendakian yang mencabar. Mungkin kita akan jumpa benda-benda begini nanti di perjalanan lah, kawan, ha. Dan puncak dia mungkin begitu. Baliklah gi angkol. Ambil, ih, jauh, kawan, malas saya. Malas kayak saya mau balik lagi, jauh sudah. Ha, mari kita sambung perjalanan kita. Eh, tonton saya. Nah, kan? Ada orang macam bunyi berjalan. Ih, apa bah ini, kawan? Oh, macam ada bunyi berjalan, kawan, ah. Jangan bah. Saya explore saya kayak ni, bukan mau cari hantu. Ih. Biarlah tu, kawan. Macam ada bunyi berjalan, kawan, ah. Di sini macam ada satu lagi orang punya kebun-kebun lah, kawan. Kita boleh nampak macam ada kebun-kebun di sini. Masih ada periuk di sana tu nah, sama meja-meja. Ini mungkin dorang gunakan, eh, tonton kau. Ih, Meli. Ini mungkin orang gunakan untuk tempat berjual-jual kali ah. Kita boleh nampak meja-meja dia begini, kawan ah, tapi kita jangan masuk lah. Kayak dia adalah kediaman yang berpagar dan berantai, kawan. Ada rantai. Jangan masuk lah, kawan ah. Kita teruskan perjalanan kita di sini saja. Kan? Untuk capai itu Bukit Broga ini malam. Dengan harapan kereta tidak kena kacau orang jahat lah, kawan ah. Itu pun lagi tempat saya mau tidur, GT. Dia kawan kau mengeksplor. Ih, jangan, aku takut. Mari, sambung lagi jalan, kawan. Tonton saya. Ih. Nah, keadaannya di dalam ini, Bukit Broga. Jadi bila kamu datang bersendirian di sini, beginilah perasaan dia, kawan. Yang macam bikin takajut-takajut. Kalau terlampau seram cakap, tidak juga, kawan ah. Kalau bilang ada aura, memang ada. Kalau cakap terlampau seram sampai berdiri terus tu bulu roma, tidak juga. Putus-putus ni tempat orang buang sampah, kawan ah. Oh, ada pokok pisang lagi sini. Apa hal ni? Jom. Kita sambung lagi jalan, kawan ah. Sampai mana yang kita mampu lah. Kan? Saya tidak apa, kawan ah. Kalau saya sampai jam 4 pun saya tidur sini juga ni, kawan. Saya punya, kalau saya live sampai jam 4 pun tidak apa, kawan. Saya tidur di sini bah ini. Sana kereta saya tidur sekarang. Lepas tu besok saya sambung pergi Seremban sampai Johor saya berjalan. Kan? Mamat. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, kawan. Ini kebun orang sudah, kawan ah. Jadi kita limpas kebun orang ni. Sebenarnya kita limpas kebun orang. Ada mitos tentang pokok durian. Yang ini pokok durian, kawan ah. Ini pokok durian Musang King. Diorang tanam Musang King di sini. Made in Thailand, kawan, ini. Bibit dia daripada Thailand. Diorang tanam Musang King. Ada mitos cerita tentang buah durian. Yang pokok durian, pokok durian. Yang mana kalau apa? Kalau tinggal satu atau dua biji di atas itu pokok, jangan ambil. Jangan lagi kau datang pergi tunggu di sana sebab ada penjaga dia. Itu mitos tentang pokok durian lah, kawan ah. Mitos lah. Tahu mitos tu, kawan? Cerita yang tidak disahkan benar. Mari, sambung jalan, kawan. Tonton saya. Ih, bete punya daun. Bunyi-bunyi, kawan ah, daun dia. Tinggi ni, kawan. Kita kena turun pergi di bawah. Mungkin di bawah kita jumpa sungai sudah tu, nah, di bawah. Macam rumah orang saja. Jangan rumah orang, kawan ah. Saya tidak mau kacau orang tidur ni. Kebun orang. Ini kebun orang, kawan. Tonton. Kebun orang. Wangian saya tidak tercium apa-apa lah nyari, kawan ah. Selalunya kalau ada gangguan macam begini seram-seram, ada wangian saya akan tercium. Tapi hari ini macam tidak lah. Kenapa? Adakah hantu dia nyari bau? Dia punya jin bau, kawan ah, belum mandi. Pahalan dia punya jin. Gete dia. Ada menjaga kebun. Mungkin tidak lah, saya rasa. Ini pokok anu lah, durian yang kena kasih biar begini saja pun boleh hidup. Jom kita turun di bawah, kawan ah. Sambung lagi kita jalan. Sampai mana saja kita mampu. Ada terang sikit lah, sorry, kawan ah. Red. Satu dua saja, kawan. Tidak juga terlampau yang sampai bergegar-gegar. Ada tempat-tempat yang memang mau naik pergi tiga lah. Satu dua, satu dua, satu dua, satu dua. Memang ada aura, cuman tidak terlampau mengganggu. Kan? Satu geng dengan si Bin. Tidaklah, kawan, tidak. Diorang fight paranormal, saya satu orang solo. Sendiri-sendiri saya datang. Satu orang, satu orang. Saya daripada Kelang, Selangor tadi, pergi sini Semenyih, satu orang. Selalu hari-hari pun satu orang, kawan ah. Maklumlah bida, kawan ah. Tidak orang peduli. Bensi aku. Bensi aku tidak kena kawan. Tidak apalah. Saya jalan-jalan sajalah, kawan. Nong, tempat yang bunian tu hari, bukan ya, ya? Di anu ni. Ini di Semenyih. Bukit Broga. Pertama kali saya datang di sini, kawan. Jam 11.08 minit saya datang di sini tadi. Terus saya masuk ini Bukit Broga dia. Mau pergi tengok, explore lah saja, kawan. Tengok-tengok tempat. Wahai jin, wahai iblis yang ada di sini, kedatangan saya bukan untuk berteman dengan kamu. Bukan untuk membawa kamu balik, tapi kedatangan saya hanya ingin melihat dan merungkai keberadaan kamu. Perwujudkan diri kamu di depan saya. Sifatkan diri kamu di depan saya. Zahirkan diri kamu seperti mana kamu zahir di alam kamu. Lakukan pergerakan ataupun lakukan bunyi yang menandakan kamu ada di kawasan ini. Wujud. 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 Hadir. Hei, tonton saya. Ih. Keteknya daun. Ada tuhau lah, kawan. Bukan kayak tuhau ni. Tolidus ini. Tempat saya hiking. Kan? Bodoh. Ya, tempat hiking. Memang tempat cari kesihatan ni. Tapi tempat ini orang sering kali kaitkan dengan Orang hilang lah, orang sesat lah, tidak dapat jumpa jalan keluar, penampakan-penampakan pontianak lah. Orang selalu cerita tentang itu. Jadi, saya cuba datang satu orang lah, terasa-rasa pengalaman saja kawan ah. Bukan pigi sok jago ni, bukan pigi sok pamer. Macam tuhau ja, macam tolidus ja. Banano, banano mai. Hadir. Si Hadir nama dia, ha? Kawan, si hantu. Betul kah tu yang orang hilang di sini tu? Saya tidak tahu kawan, saya tidak tahu itu cerita betul atau tidak. Yang sering kali ada kenampakan lah, hilang lah, sesat jalan lah. Ha, apa hal? Oh, 1.1 kilometer lagi kawan, ah. Kita mau jalan. Tali pinggang. Ih, jangan. Jangan patuk aku, aku takut. Betul. Oh, betul kah? Angkol, di mana ni? Bukit Broga, kawan. Apa hal? Sempit trek dia. Ni nah runtuh sudah ni pagar dorang. Tiada peruntukan si anu kasih, si Najib. Getek si Najib ni. Apa hal si Najib yang kena kasih salah? Jauh lagi, jauh. 1,000. Hati-hati, Ocha. Terima kasih datang. 1,600. 1.6 kilometer untuk kita sampai di trek dia, kawan, ah. Jarak trek dia. 1,000. Siapa yang batuk? Macam ada bunyi batuk ja, kawan. Oh, dia bilang bah. Ini kita mau masuk hutan sudah ni, kawan, ah. Kita masuk hutan sudah. 1,600 ni, kawan. Jadi 1.6 kilometer. Kan? Ini totally eksplorasi lah, kawan, ah. Kamu jangan expect yang saya ni cari hantu lah. Ih, yang tu, yang si Bongo daripada Sabah tu, dia pigi KL, dia pigi cari hantu. Tiada. Saya tidak cari hantu ni, kawan. Tapi kalau kita jumpa ni kira rezeki lah, kawan. Bukan senang mau nampak benda begini, kawan. Kecuali yang kamu memang ada boleh nampak lah. Hah, yang memang ada kelebihan. Kan? Banyaknya pokok di tepi dia. Sempit, kawan, ah. Hei, kalau tersangkut-sangkut di biji mata ni, kawan, apa hal? Mari kita naik lagi, kawan. Tengok-tengok palanduk. Iya, kalau ada palanduk bagus, kawan, ah. Kita sambung naik sampai di tingkat atas, kawan, ah. Ini macam ada tujuh tingkat ni rumah ni. Eh, tahu-tahu. Eh! Apa itu, kawan, ni? Ni, apa itu, kawan? Ih, ada berlari di sini, sini saya. Ada yang berjalan di sini saya, kawan. Macam bunyi yang kasut bot berjalan, kawan, dari tadi tu. Daripada bawah tadi, dari tempat saya parking kereta, ini bunyi ikut-ikut saya, kawan, ah. Bukan kena pegang kaki, macam ada bunyi bot berjalan. Eh, bot, kasut tu, kasut bot. Ih, getek dia. Dari tadi tu, dia punya bunyi tidak mau hilang. Macam getek aja. Janganlah, saya pigi explore saja ni. Jangan kasi takajut-takajut orang tua. Tinggi darah. Saya tidak tahu di sini, ha, ada rumah orang terdekat kah? Siapa yang tahu tentang ini kawasan? Ada rumah orang terdekat kah? Ada bau Maggi lah, kawan. Ada bau Maggi di sini. Gunakan tali pendakian. Simpan dan bawa pulang sampah. Hantu Jepun. Jangan. Rudi, terima kasih sudah datang. Kaki askar Jepun. Kasih biar saja. Ya, kita kasih biar saja lah, kawan, ha. Bikin terkejut, kawan, ha. Dia punya macam bunyi kaki-kaki tu. Dari tadi tu. Dari dekat tempat saya parking kereta. Sampai di sini dia punya bunyi. Saya satu orang ni, kawan, ha. Jangan kamu bilang saya ada kawan. Kamu getek ni. Mencabar jalan ni, kawan, ha. Sambil kamu jalan-jalan sana tu ular tunggu kamu. Pahal. Bon, terima kasih. Kasih pegang kulit ujung. Iya kan, betul juga. Jalan bakar rokok. Sekarang, kawan, mau mampus sudah orang tua dia ni. Mau naik bukit. Sekarang kita bakar rokok. Beginilah pendakian ni, kawan. Eh, tonton. Kenapa banyak bunyi, kawan, ha? Benci aku. Banyak bunyi, kawan, ha? Nah, kan ular? Ular. Sini kau. Saya tiada makanan ni. Kau tahu kah? Sini kau saya masak. Kalau ular-ular ni. Ini malam saya nda tahu apa lagi apa saya mau makan, kawan. Sini kau. Kalau ular saya makan ni. Saya Tarzan ni, kawan, ah. Apa hal? Dorang tidak tahu kah saya lapar. Biarpun kecil ja ular dia saya tangkap ni. Saya bakar-bakar, nah, dekat kelapa sawit, tonton. Dekat kelapa sawit saya bakar dia. Tingginya. Di depan kita ada pokok pisang, kawan. Ini pokok pisang yang identik dengan cerita pocong. Orang yang pakai dua kaki naik di atas bukit ini pun ampus, kawan. Kamu imagine pocong yang datang sini, yang kena ikat kaki dia, jalan lompat-lompat naik bukit, balik-balik terguling, kawan. Kasihan pocong dia. Apa hal? Banyak pisang sini, kawan. Kasihan dia, pocong dia, ha, kawan. Orang yang pakai dua kaki ni begini, begini, ampus, kawan, pocong, tong, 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 berguling di bawah. Tidak akan dia sampai di pokok pisang. Logik lah kan, kalau logik lah. Kamu tahu kah pocong tu apa? Pocong adalah jasad yang tidak diterima bumi. Itu wujud, kawan, ha. Saya pernah tinggal di kampung Nyaris-Nyaris, sebelah kampung Nyaris-Nyaris, Kampung Malawaring, Bongawan. Saya sekolah gara-gara miskin, kawan, ha. Saya tinggal di sana gara-gara miskin. Keluarga saya tidak mampu untuk sara saya punya tambang bas, jadi saya menumpang di rumah orang. Menumpang di rumah orang untuk tinggal sana. Kampung Malawaring, Bongawan, saya pernah tinggal di sana. Jarak daripada Malawaring mau pigi sekolah, jalan dia limpas satu tanah perkuburan Kampung Pikat, Bongawan. Kuburan itulah kami limpas hari-hari. Sampai satu masa tu ada orang meninggal. Apa hal kamu? Apa hal kamu ketawa, kawan? Orang bercerita ni. Getek lah kamu. Saya tidak cinta lah kamu ni kalau begini. Apa tu, kawan? Saya mau cerita kamu, kawan. Jangan body shaming pocong. Ih, beri aku cinta kau. Jadi begini, kawan, ah. Perjalanan daripada Kampung Malawaring, Bongawan pigi SMK Bongawan, kena limpas itu Kampung Pikat sama Kampung Biau. Jadi ada kuburan Kampung Pikat di sana. Sampai satu masa ada tular satu cerita, kuburan dia berlubang, dia baru kena kubur, dia meninggal kan, lepas tu dia kena kubur. Dia punya kuburan berlubang dan itu ada dia punya jasad bangkit balik. Kena nampak orang kampung, kawan, ah, berjalan-jalan di kawasan perkampungan tu. Di dekat Malawaring, di dekat Nyaris-Nyaris, di dekat Pikat, di dekat Kampung Biau, di Seri Serbang. Kena nampak itu pocong berjalan-jalan. Itu dia pocong, kawan. Pocong tidak gaib, kawan, ah. Itu bukan orang gaib, kawan, ah. Pocong adalah jasad yang bangun daripada lubang kubur. Itu adalah pocong. Bukan yang gaib, pocong lah, dia bilang, tiba-tiba pandai hilang tu pocong dia. Bukan gitu, kawan, ah. Pocong adalah jasad yang bangkit daripada liang lahat. Benci aku. Ih, beri. Terima kasih. Woi, ipar. Ada ipar saya sini, kawan, ah. Jangan-jangan dia cinta saya ni. Benci aku. Jadi pocong gitu, kawan, ah. Jadi sampai satu masa tu, sampai kami pun tidak kena suruh keluar. Jadi saya tinggal dulu tempat anu, tempat Mama Gumuk. Nama dia kami panggil Mama Gumuk, ah. Biarpun dia bukan saya punya mama, tapi kami panggil dia Mama Gumuk. Itu yang bini, itu lelaki yang tempat kami tinggal, kawan, ah. Oh, ada batu besar sini. Ada batu besar ni lah, kawan, ah. Mama Gemuk. Jadi, kalau singkatan dia, kami panggil dia Momok. Kami panggil dia Momok. Kan? Yang anu sana. Kami tidak kena suruh keluar, kawan, ah. Di dalam rumah. Bila tular itu cerita, kecuali pigi sekolah, itu pun kena hantar. Kena hantar pakai motor. Kami tidak kena suruh jalan. Balik pun macam kami yang dia punya anak, kawan, ah, dia pigi ambil kami. Bagusnya itu orang, kawan, tapi dua-dua sudah meninggal, kawan, ah. Semoga diorang ditempatkan di tempat-tempat yang orang-orang baik lah, kawan, ah. Bagusnya itu orang sama saya. Macam anak dia saja, kawan, dia pigi antar pigi sekolah, lepas tu dia pigi ambil. Bagusnya. Sudahlah, dia tidak suruh bayar apa-apa, tinggal di rumah dia, dia kasih makan percuma lagi. Dia tidak suruh bawa makanan. Bagus, kawan, ah. Saya ingat dia punya jasa sama saya. Gila. Masa saya tingkatan satu tu, kawan, ah. Atas desakan kemiskinan keluarga. Saya tidak pernah cakap sama kamu di dalam live ini, saya lahir dalam keluarga yang berada. Memang miskin teruk, kawan. Miskin tegar. Sangat tegar. Kan ini ada satu batu, kawan. Orang dulu-dulu percaya yang ada batu-batu besar begini, ada makhluk yang tinggal di sini. Kan macam ada satu cerita di Bukit Kopungit. Pernah tular dulu, ada orang pernah nampak perempuan duduk-duduk di atas batu. Kan macam getek lah. Saya rasa dia punya hantu tu getek lah. Di atas batu juga dia mau duduk, kawan, ah. Pahal dia. Utamakan keselamatan. Dia mau suruh pakai ni tali, kawan, ah. Dia ingat yang naik bukit ini yang memang lahir di KLCC, di puncak KLCC itu. Kamu tahu KLCC, kawan? Sini. Dia ingat yang dia kasih warning begini ni, dia ingat yang naik nyari yang orang lahir memang di bandar KLCC itu, kawan. Dia puncak dia. Di kampung loh. Inilah keadaan dari sini. Aura tidak juga terlampau, kawan, ah. Cuma ada bunyi-bunyi yang pelik-pelik di keliling lah. Tidak tahu apa, kawan, ah. Masih tidak tahu lagi. Dengar sudah napas orang tua. Mari kita sambung jalan, kawan. Sambil kita bercerita, sambil kamu tap-tap screen. Mana pocong? Mana ada pocong? Itu di Bongawan dulu. Cerita tahun 2001 lagi tu, kawan, ah. 2001 saya tingkatan 1, kawan. Itu wujud, kawan, ah. Itu betul-betul wujud. Yang hantu bangkit daripada tanah kubur. Dia punya kubur, liang lahat dia kosong, kawan, ah. Dia bangkit begitu. Sering kali kena nampak. Last-last dorang panggil ustaz untuk pergi tangkap. Baru dapat tangkap, baru tanam balik. Mayat tidak diterima bumi, kawan. Macam rumah orang ja. Jin sana sunyi. Di sini. Bukan tahun 6 kah, 2000, angkol 2001. Ih, tahun 2001 saya ada tingkatan 1. 2006 saya habis sekolah. Saya kelahiran 89, kawan. Cute lagi. Panjang lagi, kawan. Thank you, kawan, ah. Kamu sudah datang malam ni kasih kawan saya pigi buat eksplorasi saja ini. Bukan cari hantu ni, kawan. Jadi kamu bantu saya tap-tap screen supaya saya makin cinta kamu, kawan. Kalau kamu kasih sampai 1 juta ni malam, besok saya bawa kamu pigi banglo 100 tahun. Yang mana kawan paranormal saya sendiri pernah keluar daripada itu rumah, pucat muka dia. Kawan paranormal saya sendiri juga Jeber Explore pernah jumpa kepala di depan itu rumah, kawan, ah. Secara nyata. Jadi kita bawa, kalau sampai 1 juta pigi sana. Kalau tidak, kita balik pigi sana di anu, kawan. Samantan kemarin. Ha, baru kamu tahu. Angkol, kalau ada hantu cantik, ih, jangan. 2001 saya tingkatan 4, angkol. Ih, kenapa kau panggil saya angkol? Kamu getek. Angkol, kalau ada hantu cantik, ih, jangan. 1 juta, kawan, ah. Kalau tidak, saya tidak mau bawa kamu pigi banglo 100 tahun. Besok saya bawa kamu pigi banglo 100 tahun. Kalau 1 juta, ih, pandai mengugut tu saya kan. Bagus kah orang tua dia begitu, pandai mengugut. Hah. Inilah kawasan dia mau runtuh-runtuh sudah, kawan, ah. Jadi ada jinjor sikit lah. Terutama sekali kalau musim hujan. Huh, pagar kawat, kawan. Ini, kalau kau tersangkut saja ni pagar dia, kawan, bakudis kau sampai kau mati. Beracun ini, kawan. Kecuali kau pigi hospital lah. Kau tersangkut saja ada luka sikit, bakudis kau, kawan. Beracun ni. Pagar kawat ni. Dawai kawat. Eh, Jobin, aku cinta kau. Pulang sip malam. Eh, jangan. Kapus sudah, kapus mai. Kapus, kapus. Bel. Terima kasih, Bel. Kau tengok, dawai-dawai saja ni, kawan. Kalau salah-salah nampak. Kita duduk tu dawai, kawan, berlubang pantat tu. Ada dah, macam salah aja jalan. Salah jalan lah, kawan. Kita turun di bawah lah. Saya kira tidak mau turun di bawah. Sekejap, kawan, ah. Tidak, pusing lagi balik. Saya mau kasih habis ni 1,500 meter lagi. 1 kilometer lebih lagi. Saya mau kasih habis ni bukit dia ini hari ini. Sebab hari ini saja kita datang sini ni. Besok kita di tempat lain sudah. Masih banyak tempat lagi yang kita belum pigi, kawan. Tukar-tukar pa di tempat. Kan 600 kali 1K tap. Ih, jangan. Kalau kamu satu orang 10 tap, kan? Dapat 600 tap. Kalau 10 tap saja. Kan? Kalau satu orang 100 tap, ih, tap yang dikira, kan? Bukan hantu, tap yang dikira. Nah, bau racun sini, kawan, ah. Tidak heran lah, mungkin di sebelah kiri kanan depan belakang ni adalah kebun orang. Bau racun Gramoxone. Tahu tu? Roundup, kawan. Racun rumput. Jauh lagi, jauh. Support kamu orang tua, kau saya nda timbak dalam kau. Kau jangan getek sana lah. Saya timbak di luar ni, baru kau tahu. Ini pada itu sampah masyarakat. Dibuang dengan sampah sini. Getek dia. Jovin, Lin, aku cinta kamu dua. Benci aku si Lala. Mari, sambung jalan, kawan. Inilah kawasan dia, kawan. Bertarung dengan kepenatan dan juga binatang buas. Saya tidak peduli lah itu, kawan. Kalau penat, saya tidak peduli lah, kawan. Yang saya bingung-bingung sekarang ni, binatang buas dia. Jalan di ujung, kawan. Sempit sudah. Terus di ujung ada lagi tu perempuan berdiri sana, kawan. Kamu nampak kah, kawan? Kamu nampak, kawan? Ada perempuan berdiri, kawan. Nampak, kawan? Okey, jadi ada perempuan berdiri, kawan. Eh, tonton. Air menitis. Kenapa ini basah sini, kawan, ah? Pahal. Eh, kenapa saya basah ni? Hah? Ada paip yang bocor ni kalau begini. Orang berak, ada muka kau. Eh, jangan. Cantik kan kau, cantik. Hati-hati dicium betis. Iya, tiada pun, tiada lah bah, aunty. Tiada. Susah bah mau nampak ni. Saya main-main saja bah itu. Untuk nampak benda-benda begini susah. Saya main-main saja kayak tu. Jangan kamu percaya, kawan. Kecuali macam kemarin lah yang berdiri satu betul-betul di depan itu. Ah, itu kamu percaya lah. Yang di atas bumbung kemarin itu kamu percaya lah, kawan. Yang kita suluh dia hilang, dia pudar. Ah, itu kamu percaya lah. Itu dia. Kalau siapa yang ada tengok kemarin lah. Jaga ular, jangan. Sikit saya percaya, tidak ya. Tidak ya. Saya bagi tahu juga ya kalau saya main-main. Tapi yang kemarin tu percayalah kamu. Yang berdiri itu dia, kawan, ah. Di atas bumbung itu. Eh, tonton saya. Nih. Apa itu, kawan, ah? Ada muka. Eh, tonton kau. Ih, Josu, terima kasih. Ih, apa itu, kawan, ah? Eh, tonton. Ih, licin, kawan, ah. Apa itu, kawan? Macam ada yang bergerak tadi lah, pergi sebelah sini. Warna putih, kawan, ah. Saya tidak tahu apalah. Saya tidak tahu apa, kawan, ah. Mungkin binatang lah kah, begitu. Sebab tidak juga meremang bulu roma saya. Selalunya, kalau benda-benda begini yang datang, pandai meremang bulu roma kan. Ini tidak, kawan, ah. Di depan sini saja tadi, ni nah yang di daun-daun ini ni, ada satu benda yang pergi tepi begitu. Mungkin binatang lah. Ha, kawan. Kambing takajut nampak orang tua berjalan. Terus dia pergi sini. Getek dia, kawan, ah. Memang ada tapak kah? Tiada tapak pun. Tiada tapak apa-apa pun, kawan. Macam ada benda yang jalan pergi di sini tadi, kawan, ah. Tidak tahu apalah. Pun masih tidak tahu lagi. Wah, sini siok, kawan, dalam air graviti. Apalah si Jeb. Awas kau, Jeb. Pi kuburan ni, nda payah. Saya tidak suka, kawan, ah, pi kuburan. Jangan pi kuburan. Saya nda suka. Banyak hantu sana. Sampai saya makan-makan Maggi sana, kawan, ah. Di kuburan. Terlalu banyak hantu. Nda siok bah pi kuburan tu, kawan. Kamu kasih simpan dulu kayak yang itu kuburan kamu punya keluarga, lepas tu saya pigi buat konten di kuburan. Pikir dulu kamu punya perasaan, kalau saya tersuluh kuburan kamu punya nenek kah, kamu punya kakak kah, abang, bapa, mama. Tidak siok, kawan, ah. Tidak siok. Perasaan orang lain yang kita perlu jaga selain daripada membawa hiburan, kawan. Kan, aku cinta kau. Tidak bagus. Tidak bagus gitu. Kita cari tempat bermain konten yang, ini konten, kawan, ah. Tapi setidaknya saya buat secara nyata. Ini konten. Betul-betul konten, kawan. Hiburan lah, hiburan. Supaya kamu tidak tengok blue malam-malam, kawan. Sebab itu saya pasang, saya suruh kamu tengok ini live. Daripada kamu tengok blue, kawan. Apa guna. Terbaik. Ya, ya ni, Tati, aku cinta kau. Marah dia, jangan. Penat betul, penat, penat. Penat. Angkol di mana? Bukit Beroga, kawan. Getek bah kamu. Kan? Ini live ini, saya buat hiburan ini supaya kamu tidak tengok benda-benda terlarang. Sekarang zaman moden, kawan. Kan? Apa itu? Dulu ada kawan saya di sana di anu, di Sabah. Dia selalu pigi stay di bilik. Tapi nama dia dirahsiakan lah, kawan. Dia selalu pigi stay di tempat bilik sewa saya. Jadi saat time saya pigi mandi, dia main telepon saya. Okey, di sini ada budak-budak, kawan, ah. Di depan kita ni ada satu budak-budak yang sedang bermain-main. Ada budak-budak di depan. Sekejap, kawan, ah. Saya mau merokok dulu. Jadi ada satu budak yang anu, apa itu, dia suka pigi stay di sana. Jadi itu nama dia dirahsiakan lah, kawan, ah. Kawan saya juga bah. Jadi janganlah. Dia suka stay di sana. Dia pigi anu, dia main-main telefon saya. Jadi lepas sudah anu, lepas sudah dia pulang kan, saya pigi cek lah Google history. Pancit di mulut, dia bilang, kurang ajar dia pigi cari gitu. Dia pigi cari yang begitu, kawan, ah, kurang ajar. Apa hal? Di mana budak-budak di depan? Jap, kawan, ah, saya merokok dulu. Di depan ini, di depan tempat perjalanan kita ini. Kalau kamu anu, wih, suka kamu, kawan, ah, getek kamu. Betul, itu yang dia pigi type kan? Awek bertudung pancit mulut, dia bilang. Itu yang dia pigi type. Okey. Di depan ini, kalau mata kamu terbuka, kamu akan jumpa sosok satu orang budak kecil. Kalau mata kamu terbuka lah, kawan, kalau hijab kamu terbuka, kamu akan nampak sosok budak kecil yang bermain-main di kawasan sini. Ha, dek? Apa kau buat sini malam-malam? Kamu belum mau tidur lagi? Kamu belum mau tidur? Tonton saya. Ih, kamu belum mau tidur? Kalau mata kamu terbuka lah, kawan, ah. Kalau kamu punya mata, hijab kamu terbuka. Jangan main-main, ah, nanti saya tertendang kamu. Sana kamu di tepi-tepi. Kalau hijab kamu terbuka, kamu akan nampak budak-budak bermain-main sini, kawan, ah. Beberapa orang budak-budak yang sedang berjalan-jalan sini, pusing-pusing. Main-main dorang. Apa hal kamu main sini? Ini perjalanan orang ni. Sana kamu di tempat lain lagi. Hah, kamu getek kah ini? Kalau kamu nampak lah, ha? Kalau kamu nampak, nampak lah. Sana sudah dia di bawah ni. Tonton saya. Di bawah kita air terjun sudah, kawan, ah. Macam mau air terjun sudah saya dengar. Ada anak sungai, ya. Hijab kau terbuka tidak? Si hijab saya tutup, kawan, ah. Huh, ini sedap ni, kawan. Ini adalah pokok gosing. Sedap ni buah dia. Hijab saya tertutup, kawan, tapi saya boleh anu, saya boleh rasa. Saya boleh rasa ada budak-budak kah, ada orang tua kah yang main-main di sana, yang jalan-jalan. Saya boleh rasa, kawan. Saya punya insting kuat. Insting saya yang kuat. Perasaan saya lah. Kan, sini ada tempat duduk, kawan, ah. Dan di sini ada anak sungai. Kenapa saya tahu dia ada budak-budak di sana? Sebab di sini ada anak sungai, kawan. Kan? Anak sungai adalah tempat permainan dorang. Dengar bunyi air. Di mana jalan dia, kawan, ah? Saya tidak tahu di mana jalan sudah ini. Trek dia jalan di mana? Saya tidak tahu, kawan. Hah? Apa hal? Ih, terima kasih, kawan. Apa hal kamu? Terima kasih, kawan. Tengoklah, kawan. Ini. Di sana tadi ada budak-budak. Saya tidak tahu dorang pergi mana sudah, kawan, ah. Di sana tadi ada budak-budak sedang bermain-main gete. Dorang main-main di tengah jalan. Tapi saya tidak tahu dorang di mana sudah. Dorang pergi mana. Kita turun sajalah, kawan. Nah, ini anak sungai. Kan? Di kawasan anak sungai identik dengan aura yang berjalan, kawan. Jadi kalau, halo, Dek. Halo. Sekarang moden, kawan. Kau panggil hantu tidak payah pakai jampi. Kau hello saja dia keluar ni. Moden sudah. Bagus, kawan, ah. Kamu kalau mau panggil hantu, kau hello saja dia. Pandai keluar, kawan. Halo. Dek. Adik. Kamu pakai earphone, kawan? Ada putih. Tidak tahu, kawan. Kamu pakai earphone, kawan? Ada budak-budak berteriak di atas bukit ni. Sana tidak dapat naik bah. Kalau dapat naik, saya naik bawa kamu pergi sana. Sebab trek dia di sini, kawan. Nah, ini trek dia. Kalau dapat naik tu, saya bawa kamu naik pergi sana. Ada budak-budak berteriak-teriak tadi kalau kamu pakai earphone lah. Dek. Kamu gete ada bukit. Tahu takut. Ha. Mari kita sambung naik bukit ya. Biarlah dia, kawan. Biarlah dia orang main-main. Ada yang putih, ada yang putih. Semenyih, betul Mai, betul Mai, Semenyih. Siapa yang Semenyih tadi? Mana sudah itu? Siapa yang tanya Semenyih? Iya, si Ranau. Mana komen saya tadi? Eh, inda tahu. Ada putih. Saya sudah buang rokok, kawan, ah. Saya sudah buang rokok. Ada budak-budak main-main di atas bukit, kawan, ah, sebelah sini. Bukan budak-budak daripada kita punya alam, kawan. Tadi dia di sini. Di sini dia tadi. Sekarang dorang pergi di atas. Dia nampak saya, "Alah, ni orang tua lagi," dia bilang. Lari dia. Hah, apa hal dia? Hah? Dek. Meremang lah bulu roma saya ni. Ada, kalau kamu pakai earphone tadi, kamu akan dengar budak-budak bermain-main di atas, berteriak-teriak. Budak siapa yang mau berteriak, kawan? Anak siapa? Anak siapa yang mau berteriak pukul 12.34 di tengah-tengah hutan? Ai, ada takungan lagi sini, kawan. Ini ada takungan dia, ada takungan air sini. Ini nah. Tempat-tempat takungan ni, kawan. Hei! Ih! Hei, janganlah sampai umban-umban sana, getek kamu. Jangan kasi bunyi-bunyi yang getek. Saya tingu saja kan untuk tempat mandi kamu, bukan saya kacau. Weh, jalan, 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 kawan. Marah, marah. Marah dia. Marah dia, kawan. Noh. Meremang bulu roma saya, kawan. Jalan, jalan. Marah dia. Dia punya anak-anak marah. Betul budak-budak marah, kawan, ah. Saya pigi tingu saja kayu tu, apa yang kamu mau marah? Hui, meremang bulu roma saya, kawan. Pak tu, bukan mau berak ni, kawan, ah. Meremang bulu roma saya. Marah-marah kamu, ha, sama orang tua. Kamu ni tiada adab lah. Eh, getek kamu, ha. Awas kamu. Tiada adab lah, kuat marah orang tua. Okey. Kita sambung jalan. Ini ada batu besar di sini, kawan, dan ada tempat duduk tu. Nah. Mana budak ini? Kalau kita ada nampak lagi satu kali, ini bagus ni. Ada juga kita bikin cerita-cerita nanti. Kan? Ih, itu budak-budak main tonton saya. Dua. Dua kali sudah, kawan, ah, bunyi mau umban. Jangan umban kena kepala saya, awas kamu, ah. Kamu getek ni, apa hal kamu? Hah, budak-budak. Ada budak-budak, kawan, ah, kurang ajar dorang. Kamu jangan main-main sana. Cuba kamu balik pigi mandi sana kolam kamu. Hah? Adik-adik, kamu jangan main-main di depan saya. Kamu pigi mandi-mandi dulu di kolam kamu, cuci lolo kamu tu. Kamu macam getek ni. Saya rasa kamu getek. Hah? Dua kali sudah mengumban, kawan, ah. Adakah di atas? Adakah budak-budak di atas, kawan? Tadi dorang di depan saya. Lepas dorang di depan saya tu budak-budak dia, kawan. Anu, main-main di depan saya. Saya datang, dorang lari di atas sini. Lari pigi atas sini. Lepas tu dia punya bunyi sekarang di sini sudah. Di atas sini sudah. Macam dia tidak mau suruh datang, kawan, ah. Macam dia tidak suruh mau jalan. Apa hal? Apa hal, kawan? Dorang getek kah? Kamu rasa itu budak-budak getek kah, kawan? Hah? Sambung lagi jalan, kawan, ah. Waduh, dah tinggi juga bukit dia ni. Nampak kah? Nampak kah, kawan? Kamu nampak kah di depan? Nampak kah? Alah, tidak nampak lah, kawan. Kamu nampak kah, kawan, di depan? Alah, tiada sudah, tiada sudah. Tiada sudah, kawan. Oh, tu nah, tu nah, tu nah, tu nah. Tu nah. Kalau kamu nampak lah. Kalau nampak, nampak lah, kawan, ah. Yang tidak nampak, tidak nampak lah. Kamu nampak kah? Tu nah dia. Ada tu nah di atas, kawan. Tidak nampak? Kamu tidak nampak? Pakai earphone, kawan. Ada budak teriak. Bukan budak sudah. Pakai earphone, kawan. Pakai earphone. Ada yang berteriak dari sebelah sini. Ini, jalan, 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 kawan. Jalan dulu. Ini bukan lari, kawan, ini jalan. Saya bukan balik ni. Kita tembus saja perjalanan kita. Tidak balik. Ada, kalau kamu pakai earphone, kamu akan dengar orang berteriak. Ini bukan sudah, ha, kawan. Ini perempuan sudah. Perempuan besar. Hoi, kawan. Gila, gila. Broga. Ini Bukit Broga, kawan, punya pukulan. Kalau kamu dengar lah. Hah? Jalan saja dulu lah, kawan, ah. Kita jalan saja. Ini bukan lari, kawan, ah. Ini kasih tinggal itu marah. Marah, kawan. Marah. Saya pigi tengok anu tadi, anak sungai dia. Saya pigi tengok tu kolam sungai saja dia marah, kawan, ah. Pakai earphone lah, kawan, baru kamu dengar. Pakai earphone. Banyak bunyi, kawan. Berteriak-teriak, perempuan yang berteriak, kawan, ah. Ada dah, gila. Meremang bulu roma saya. Dek. Hei, tonton saya. Ada kapal limpas. Kalau ada bunyi kapal, kapal, kawan, ah. Ada kapal limpas. Woi. Sini bunyi, kawan, ah. Ada bunyi dari sebelah sini. Macam batu yang menumban-numban. Ih, apa ni? Apa ni, kawan, ah? Terus jalan, jangan layan. Ada muncul di tepi kau. Eh, getek kamu. Getek, kawan, ah. Ini yang marah-marah, kawan. Kita jalan saja, kawan, ah. Biarlah dulu tu. Kita tengok apa yang jadi di ujung dia. Ui. Gila, masih lagi, kawan, ah. Masih lagi meremang bulu roma saya. Gila, gila. Gila, kawan. Ini gila, kawan, ah. Ini gila. Hadir. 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 Dek. Kamu getek kah, Dek? Tidak apa, kawan, tidak nampak apa-apa. Saya sendiri tidak nampak apa-apa ni, kawan. Eh, tonton saya. Saya sendiri tidak nampak apa-apa. Cuma itulah, dengar bunyi yang budak-budak mau, macam ada orang mau umban-umban batu, bunyi perempuan teriak. Di Bukit Broga ini, kawan, ah. Ini di Bukit Broga, salah satu tempat yang selalu, tonton saya, yang selalu orang hilang. Kalau pigi hiking, orang hilang, orang sesat, tidak boleh jumpa jalan keluar. Dan hari ini, saya datang jam 11 8 minit, saya terus masuk ini hutan tanpa tahu jalan dia. Cuba saja, kawan, ah, cuba nasib saja. Kalau kita jumpa betul-betul sosok, satu sosok yang menyerupai, betul-betul di depan mata, rezeki lah. Tapi kalau tidak jumpa, jangan paksa diri, kawan. Berapa red? Macam dalam 4, kawan, ah. 4-5, 4-5, kawan. Kuat ni. Kuat ni, kawan. Dia punya rating kuat, kawan, ah. Oyong, terima kasih, kawan. Kuat ni, rating dia kuat. Macam yang di atas kepala saya saja ni. Berjalan-jalan di atas kepala saya, kurang ajar dia. Pahal. Jauh lagi ni, ya. Mau hilang nyawa sudah orang tua dia, kawan, ah. Pahal. Pokok lagi ni, kawan. Tengok atas. Tengok atas. Ada cahaya. Bukan cahaya, kawan. Itu reflect ni nah. Reflect ni. Papan tanda. Reflect dia. Masih lagi ada, kawan, ah. Perempuan tu yang teriak-teriak, kawan, ah. Masih lagi ada bunyi dia. Ada bunyi perempuan berteriak-teriak. Macam marah-marah, kawan, ah. Antara dia marah saya ataupun dia marah dia punya budak-budak itulah. Panat tu, kawan, ah. Bukan anu. Bukan mau kasi jadi itu suasana seram. Saya panat. Bukan saya mau kasi kencang-kencang tu napas supaya seram. Meng, terima kasih. Bri, terima kasih, kawan. Mari kita sambung jalan lah, kawan, ah. Kita kasi tinggal jauh sikit itu budak-budak dia. Sama itu mamak dia. Mamak dia tu saya rasa. Kan? Dia ingat saya datang pigi tengok tu kolam tadi, mungkin saya mau pi kacau dia punya anak bah itu. Ada budak-budak main-main sana. Padahal saya pigi tengok kapal, kawan, ah. Ini kapal. Pakai lagi earphone. Alah, tidaklah, Mikael. Tidaklah, Mikael. Di depan sudah, Mikael. Dia punya bunyi di depan sudah lagi. Tidaklah. Di sebelah sini bunyi dia, kawan, ah. Oh, dah, dah, nah. Meramang, kawan. Meramang. Meramang, kawan. Sini sudah bunyi dia. Macam dia anu, kawan, ah. Macam dia mau tutup jalan, eh, tonton saya. Macam dia mau tutup jalan, kawan, ah. Tidak mau suruh saya datang. Tak payahlah marah-marah. Saya kasih tinggal saya punya tidur. Saya kasih tinggal saya punya rehat semata-mata untuk datang pergi tengok kamu. Kalau betul lah kamu ada di sini, cuba kamu muncul di depan saya satu kali saja. Kalau kamu kasih muncul di depan saya satu kali, saya balik. Satu kali saja. Saya penat tahu untuk datang pergi tengok kamu, tapi kamu tidak mau keluar. Kamu buat bunyi-bunyi saja. Tiada juga, kawan, ah. Tidak boleh nampak. Susah lah mau nampak. Kamu pakai earphone, kawan, ah. Kasih full tu anu kamu. Tapi siau lah kalau saya terteriak memang sakit telinga kamu lah. Kasih full kamu punya suara. Volume kamu. Kamu dengar tu. Budak-budak yang sedang macam main-main, lepas tu mama, ada satu perempuan yang marah-marah. Suara perempuan yang marah-marah. Teriak-teriak, kawan, ah. Kamu dengar tu. Memang kamu dengar. Pasti dengar kalau kamu pakai earphone lah. Bukit. Sini dia main. Sini dia orang main. Budak-budak dia. Sini depan lah. Mari kita pergi tengok, kawan. Di depan saya ni, kawan, sini ada budak-budak yang sedang main-main, kawan, ah. Kalau saya pergi di sana, pasti ada bunyi mama dia marah-marah. Sini dia orang sudah. Macam dia orang sengaja pergi depan saya, pergi depan saya, pergi depan saya, pergi depan saya, kawan, ah. Daripada tu anak sungai tadi. Payau, bukan payau lah. Kenal lah bunyi payau, kawan. Kalau payau, kong, dia bilang macam tu yang kamu dengar bunyi payau. Saya tahu bunyi payau, kawan. Kamu dengar ni kalau kamu pakai earphone lah. Kasih kuat. Tapi siau lah kalau saya terteriak, kawan, lah. Macam angin kuat, cak. Kuat angin ni. 1 kilometer lagi perjalanan kita untuk jumpa anak sungai. Jauh, kawan, ah. Mantap. Mantap, kawan, ah. Bukan Broga 12. Apa? Broga. Angkol, pastikan telefon. Hai, bateri saya tinggal 36. Sempat kan ya? Tapi saya ada bawa power bank, harap-harap lah, kawan, ah. Kabel saya ada bawa. Saya off dulu hotspot. Kuat betul ni hotspot, dia makan anu data. Minum air, jangan. 1 kilometer lagi kita mau masuk dalam hutan, tengah-tengah hutan, kawan, ah. Satu orang, saya datang satu orang untuk tengok di kawasan sini. 1 kilometer lagi. Satu orang ni, kawan. Saya tidak ada kawan. Datang memang beginilah, kawan, ah. Kalau orang bida, tidak orang mau kawan. Semuanya kaki selek. Tidak apalah. Dengar. Dengar, kawan. Apa saya cakap? Ada budak yang main di kawasan sini, kawan. Suara saja yang akan kita dengar. Dia punya sosok, jangan harap kita jumpa. Kalau kamu dengar lah, suara kau angkol kuat. Eh, getek kau sana. Mari, sambung jalan, kawan. Punya panat naik bukit dia. Tinggi kaya, kawan, kamu tengok ni bukit. Orang bunian macam. Eh, tonton kau. Ih, Bri, terima kasih. Terima kasih, Bri. Oh, terima kasih, terima kasih. Aduh deh. Tinggi bukitnya. Tapi saya sihat lah, kawan, ah. Saya tidak mau tutup tadi. Jadi saya ada tenaga lah. Saya lupa bawa garam lah, kawan. Saya lupa bawa garam. Macam mana saya mau tambah tenaga sekarang? Bunyi apa tu? Tu nah tu, dorang pi bagi kasih complete tu challenge tu. Eh, challenge. Ni nah. Kasih complete itu goal. Bukan hantu tu. Sini, kawan, ah. Kita macam mau sampai puncak sudah ni, kalau begini muka-muka dia.